fræðigreina dálítið annars eðlis heldur en annar lestur. Við lesum til dæmis almennt fræðigreinar ekki spjaldan á milli og ástæðan sú, það kemur svo mikið magn út af fræðigreinum á hverju ári að við komumst aldrei yfir að lesa það allt. Og fyrir vikið þurfum við að vera svolítið svona vandfýsin á það hvaða sem við lesum. En við þurfum líka, þegar við erum að setja okkur í þær stellingar að lesa fræðiteksta, þá þurfum við líka að vera dálítið árvökul og gagnrýnin í hugsun og spyrja okkur svona ákveðna spurninga í gegnum lesturinn. Þegar við lesum fræðigreinar þá lesum við þær yfirleitt í þessari röð. Við byrjum á að lesa titilinn og ágripið og þar eigum við að fá upplýsingar um hvað greinin fjallar. Hver eru rannsóknarspurningarnar eða hver efnisyrðingin, hver eru helstu niðurstöður og annað slíkt. Svo lesum við almennt innganginn og niðurstöðurnar og svo umræður, fræðilegan bakgrunn og aðferðafræði. Og í öllum þessum köflum, það sem skiptir mestu máli þegar við erum að byrja að lesa fræðilegan texta að við erum að reyna að komast að því hver meginpunkturinn, hvað fjallar þessi grein eða þessi ritgerð. Og þessu svarað, á að vera svarað í ágripi og inngangi og við eigum að geta séð mjög kjarnað hver eru helstu atriðin sem skipta máli. Í því sem flokkast sem meginmálskaflar sem eru þá fræðilegur bakgrunnur, aðferðafræði, niðurstöður og umræður, þar eigum við að sjá hvernig höfundurinn færir rök fyrir máli sínu og hvernig niðurstaðan rökstudd. Það tilgangurinn með þessum köflum. Í aðferðafræðikafla til dæmis eigum við að geta séð hvernig hvaða aðferðum höfundurinn beitti til að komast að niðurstöðu og hvaða ályktanir eru svo dregnar af því. Og fyrir okkur sem lesendur skiptir þá svolítið máli að við séum vakandi fyrir því við skoðum hentar þessi aðferðafræði fyrir þetta viðfangsefni, er þetta heppileg aðferð til að svara þeim spurningum sem var lagt upp með, úrtakið nógu stórt, eru spurningarnar rétt og svo framvegis. Þannig að við þurfum svolítið að vera vakandi og spyrja okkur reglu. Við eigum að vera í einhvers konar samtali við textan. Af hverju heldurðu þessu fram? Þetta alveg ljóst? Þannig að við spyrjum svolítið svona gagnrýna og krefjandi spurninga í gegnum lesturinn. Þannig að við eigum að geta séð út úr textanum hver meginpunkturinn, hver niðurstaðan og hún rökstudd með fullnægjandi hætti. Og þegar við hugsum lesturinn með þessum hætti, þá getum við líka spegla það og hugsa eigin ritun með sama hætti. Við þurfum að skrifa þannig að lesandinn geti lesið okkar ritgerð og okkar grein með sömu augum og spurt þessara spurninga. Þannig að þetta eru í rauninni spurningarnar sem við erum svo sjálf að reyna að svara þegar við skrifum sjálffræðilegan texta.